Jan hi chu ka birthday in Pathen jal in, isitin kei in ka pu toh, ka pi toh, sangkhol pisa la kona, cho pe honin, garden a ne nam le tum po pa hi. Hoi chu ha, na sangkhol chu. Kipa um e na. Kum 16 na na lhin ta. Pha e. Ama hi gollhang pha pen hin. Ahivang a chu, aphat vang a hi, neh lou ding, chep lou ding, don lou ding ho hi, kei koma hi, abang kum kum le bol jap jap ji a. Ol ol a vang ka ngol sah di hi. Ahi. Kum 16 bou hi nalai in, masang a lampi sao tah um nalai in, gollhang phatah, nungah fel tah, ji kihol doh theina dingin, phatecha a imu jousen, Jempu hi i kipapi cheh jiuvin, hinla, ama hi, phatecha cha na hou ji ding ahin, man thei tah mihem khat i su diu ahi.